Moin néna in éklozion, bann ti mil pat. Mi ramas azot tou lé matin. Moin donn bann poison. Ah, i èm sa, zot. Sé in bon ti zapa, sa, in. Di la boush i grat, grat in pé, mé ou trap in tilapia, moin fé gri ali, ou fé d'boi. A mon avi, mèm lo bann tilapia osi i gard amoin. Moin té lé pli présé de moin, oir lo dékonfinman. Pran lé kuizèt osi. Ah, bah, li. La fritir, fé d'boi. Voilà. Sa i kay ali. Sa i mont tilapia. Va aranz in pé la boush. In bon ti zoom pou ali. Pran mon ti zo. Ouvèr ali. Sa lé sansib, gard pa, in. Fo ki néna in mashin la pou bien tir ali. Voilà. Tilapia lé bigé. Sirtou a lintérièr, té la, in ti manbrane la, fo sa lé bien, bien prop. Bien prop parske sa néna in ti manbrane protéksion, té la, la. Té la, fo sa lé bien, bien nétoiyé. Fo anlèv ali, fo anlèv ali. Voilà. Konmsa, pran, tourn, koup ali in pé dési konmsa. Voilà. Voilà, sé in ali konmsa la. Sa konmsa, lé mashin. Voilà, ti voi konmsa la. Alor konmsa, i asézone ali bien, i rant bien a lintérièr. Voilà. An bol, mèt mon poison dedan. Bien sèl ali a lintérièr. Voilà. Bien poiv ali, bien konm i fo. Moin i rant bien a lintérièr, sirtou dan bann morso. Sa lé koupé la, moin i rant bien, bien dedan. Le pli sinpleman posib. Pa bezoin fé la mayaz. Voilà. Konmsa, mèt ali o fré. Mèt ali o fré, mi sa alim in kou mon fé. Mi sa alim in kou mon fé d'boi. Apré, ni ava sa. Voilà. Ah, mon fé i flanm bien. Sa, sé li bien flanbé. Mèt mon poilon, sa in poilon ésprè. Poilon fé d'boi. Mèt bien mon luil. Pou fé in bone fritir, fo pa ke li atash. La, avan mèt ali dedan, mi sa Avan mi mèt ali, mi farine ali in ti pé lézèrman. Fo pa li atash. Sa i absorb in pé dolo dedan. Farine ali. Bien sho. Alé, bon, ya. La ou larg ali. La, sa, ou va tourn ali. La, pa li. É ali konmsa. Ah, défoi, kan mi fé in ti kari, kari poulé, bien marmit de grin, dé ti fé d'boi la, momon, oté, na rien konparab de sa. Ah, sa lé gayar sa, momon. In ti kari tang. Rienk sa lé bon. Voilà. Koman sa, voilà. Mi pran in sitron, in moitié de sitron la. Tir in pé lo grin dedan. Mi pran in sitron. Ke la fine bien frit konmsa la. La fine bien frit konmsa, pran in sitron la. Tir sa dési. Mon ti sitron. Voilà. É voilà son afèr la. Voilà ki mi shant la. Avèk in bon ji de sitron dedan. L'avantaj, sé ke mi pran zis sak ma bezoin. Avèk mon sizo, mi koup zis sak ma bezoin. Voilà. In ti salad kréson, lav ali, kréson la kour. In ti fèy la pa bon, mi adone lo poison. In ti fèy in pé abimé, mi adone azot pou manzé. Mèt ali dedan. Li doi lavé. Dé ti zévi dan la kour. Ti rougay zévi. Sa va bien. In ti piman vèr. Ti piman vèr la kour. Voilà mon tilapia fé d'boi. É mon rougay zévi. É salad kréson la kour, zévi la kour, tilapia la kour, avèk dori mi pa planté. Apré, na in lèr, fourshèt mèt par laba. Sa gout sa la. Tilapia fé d'boi. Inkroiyab koman sa lé bon. In ti rougay zévi avèk, in. Port azot bien. Donk, nou rès konfiné, aparaman i marsh, mé lé ka la bien diminié isi. Bin, fo nou kontinié konmsa ziska moi d'mé. Pa nou sort dan shomin pou rien. Bon, moin na la shans avoir in ti basin, in ti kour, mi koné lé pa fasil vien isi pou demoun in pé dan limèb la, mé nou na pa lo shoi pou fé avèk, in. Plis nou va rès konfiné, bin, va dir moin lontan. Bon, port azot bien.